Ольга Петровна Иванова Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киинигэр оҕону кэрэҕэ, сырдыкка сирдиир уопуттаах уһуйааччылар үлэлииллэр. Олор истэригэр эбии үрэхтээһин систиэмэтигэр кылаатын киллэрбитин иһин бэлиэ хаһаайына Мария Дмитриевна Спиридонова, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Надежда Ивановна Абрамова, эбии үрэхтээһин социальнай хайысхатыгар педагога Валентина Васильевна Иванова үлэлииллэр. Ольга Петровна Иванова-Сидоркевич аатынан Амматааҕы айар сайдыы киинигэр улуус үрдүнэн биэс хайысханан биэһин куруһуок үлэлиир. Манна уопсайа 1230 оҕо дьарыктанар. Бутафория куруһуокка билигин 80 оҕо сөбүлээн сылдьар. Манна сүрүннээн алын сүһүөх үөрэнээччилэрэ дьарыктаналлар. Куруһуогу сүүрбэ үһүс сылын эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлиир Мария Дмитриевна Спиридонова ыытар. Оскуолаҕа иккис, үһүс класстарга сылдьаммын дьарыктыыбын. Билиҥҥи туоҕум программата техническэй соҕус сыһыаннаах буолан үксүн араас оһохтор оҥоробут, чөччүө оҥоргин үөрэннибит. Иккис программам была лепка диэн ол буоллаана адаптированный специальный коррекционный школаларга аналлаах программа хуйаммын Амматааҕы коррекционный школаҕа группалаахпын оннуну үөрэтэбин. Лепка үөрэтэбин. Үксүн постоянно онно пластинын үлэлииллэр. Надежда Ивановна оҕолор айар дьоҕурдара, илиилэрин сатабыллара сайдарыгар арт-декор студияны салайан ыытар. Куруһуокка хас биирдии үөрэнээччи киэҥ фантазиятынан хартыына уруһуйдаан таһаарар. Декоративно-прикладной искусство нөҥүө араас матырыйаалтан интэриэһинэй оҥоһуктары айан оҥороллор. Оҕо сэҥээриитин үрдэтэр сыалтан араас таһымнаах күрэхтэргэ, быыстапкаларга кытталлар. Бэйэм 1998 сыллаахха үлэлии киирбитим. Ол күнтэн ыла мин бу күн бүгүҥҥэ дылы эбии үөрэхтээһин педагогунан үлэлэһэбин. Программам үс сыллаах. Манна биһиги основу росписи, по ткани, точечная роспись уонна по дереву роспись оҥоробут. Уонна сувенирное дело дьарыктанабыт. Оҕо саас киһи оонньоон сайдар, үөрэнэр кэмэ. Оҕону норуот оонньууларынан иитии олус элбэх туһалаах. Мантан салайтаран Валентина Васильевна хабылык хаамыска куруһуогун ыытар. Манна оҕо толкуйдуур дьоҕура, этэ-сиинэ сайдар. Бастаан биэс оҕолоох этим. Ол оҕолору дьэ дьиэҕэ кэрийэ сылдьаммын, дьиэнэн сылдьаммын анал именно бу абаза оҕолорго, инвалид оҕолорго программа, индивидуальный программа оҥорон хас биирдии оҕо уонна төрөппүт баҕатын учуоттаан туран оннук индивидуальный программа оҥорон саҕалаабытым. Онно валяние программатын суруйбутум, бисереплетение, хомус, вокал. Оннук үлэлээммит бу 2017 сыллаахха диэри бу манна улууспутугар сахалыы оонньууларга хабылыкка хамыска федерация тэриллэн уонна бу оҕолору били доступная среда программатын быһыытынан оскуолаҕа үөрэтии киирбитэ. Инньэ гынан бу оҕолор бары дьиэҕэ олорон үөрэммэккэ оскуолаҕа кэлэн үөрэнэр буолбуттара. Эбии үөрэхтээһин уһуйааччылара хас биирдии оҕо сүрэҕэр кэрэни сырдыгы иҥэрэллэр, дьоҕурун, сатабылын сайыннаран, олоххо бэлэмнээх буоларга сирдииллэр. Саҥа күҥҥэ Амматтан Мария Степанова, Феврония Данилова, Косиор Карманов.